I te pae mahana maha i roto anaʻe tā tātou veʻa te mau tumu parau rarahi, ʻua nōminohia te faʻaterehau nui ʻāpī o te peretiteni Repupirita Farāni, tōna iʻoa Michel Barnier, e ʻere i te tino ʻāpī i roto i te poritita tei te pae ʻatau ʻoia, e tēpute Europa, mero i roto i te tahi tōmite faʻaterehau i te tau Chirac, hōʻē ā tā tātou pupu tāviri hōhoʻa tei haere e ui i te manaʻo o tō tātou hui poritita e te mau faʻatere o te fenua. E tae teie parau e moʻa i te mau ʻauvaha o te nūnaʻa ei rāveʻa nō te faʻaiti mai i te haʻaviʻiviʻiraʻa i te mataʻiora. E haʻananeahia te mau mauhaʻa nō te mau pereʻoʻo e tere i te uira mahana, tē faʻaineinehia ra hōʻē ʻōpuaraʻa ture. Mai te tahi faʻahiahiaraʻa i te mau rāveʻa riʻi nō te tāmā i te au tei māreva, te tahi riare tei faʻahōhoʻahia i te honu o tā tātou i maʻiri ē, te pera paio nō te aroha e haʻafānaʻohia rātou e ʻimi nei i te tāmā i te au tei māreva o te mau tāʻatiraʻa e rave rahi o te haʻatietiehia. Haere mai ʻo Billy Vahine i rotopū ia tātou e tātara huʻahuʻa mai i teie tumu parau. Tei roto te mau tamariʻi haʻapiʻi nō Teva Iuta i te ʻamuraʻa maitaʻi, te ʻamu maitaʻiraʻa i te māʻa faʻahiahia roa aʻe i roto i tō rātou oraraʻa, ei māʻa tanuhia i roto i te faʻaʻapu, te ʻohipa aʻe ia te feiā tunu māʻa i te rave faʻahope roa i teie tāpura ʻohipa. Tō te ao māʻohi, fare mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō. ʻO Michel Barnier tei nōminohia ei faʻaterehau nui nō te hau Farāni. I teie poʻipoʻi tē haʻapaʻoraʻahia te ʻōroʻa pupuraʻa mana i roto iāna iho e te faʻaterehau nui tahito ʻo Gabriel Attal, ʻua fāriʻi te pae ʻatau i taua nōminoraʻa ra, ʻāreʻa i te pae ʻaui ʻaita roa atu ia. ʻUa ui atoʻahia te manaʻo o tō tātou iho hui poritita, nā Roa Nupotoru rāua ʻo Rita Netarama i te hōhoʻa. Pour Matignon. Piti ʻāvaʻe te maoro te tiʻairaʻahia te iʻoa o te faʻaterehau nui mātāmua ʻāpī teie mahana, ʻo Michel Barnier, 73 matahiti, māʻitihia e te peretiteni Macron, nō te huiraʻatira nō te fenua nei, tē vai ra i fāriʻi ra, tē vai ra rā e ʻore i turu. Tāʻu hiʻoraʻa, ʻua hinaʻaro, pēneiaʻe ʻua hinaʻaro tō tātou nei peretiteni hau repupirita e hōroʻa hōʻē ʻāveiʻa nō te pae ʻatau, nō te mau pupu poritita, nā roto i te māʻitiraʻa o teie taeaʻe. ʻAita tāʻu e nehenehe e parau e hōʻē parau nō rātou. Nō te mea, tei ʻō nei au, tei ʻō nei tāʻu nūnaʻa, e nūnaʻa vau nō teie fenua, fenua o Māʻohi Nui. Nō te tēpute Mariana Red-Arbelot, tē pātoʻi nei ʻoia teie nōminoraʻa, nōna ʻo Lucille Castet, te tiʻarau roa aʻe i niʻa i teie parahiraʻa faʻaterehau nui mātāmua. ʻAita e faʻanahoraʻa pāpū faʻahou. ʻAita atu rā tā te mau pupu ʻāmui nō te pae ʻaui e parau faʻahou nō te haʻamau i te pae rahi. E au atu ra paʻi, ʻua fāriʻihia e nā te pupu hiti ʻatau e faʻaoti ʻo vai te faʻaterehau nui mātāmua. Nō te tēpute Nicole Sanquer, ʻua riro teie nōminoraʻa ei ʻūputa faʻahiahia roa nō te tuatāpapa i te mau ʻohipa rū i Pari, e i Pōrīnetia atoʻa. E tītau nei ʻōna e fārerei i te mau pupu atoʻa nō te tuatāpapa te tāpura faufaʻa, terā te ʻohipa rū nō mātou. Nō te mono peretiteni o te fenua, ʻo Chantal Gannon, ʻua riro ʻo Michel Barnier ei pou pāpū i roto i te poritita, e taʻata haʻehaʻa, piri i te huiraʻatira. ʻUa parau atoʻa ʻōna teie, pauroa te ʻohipa tāna faʻaroʻo, haʻapiʻi i roto i te poritita, tōna faʻaroʻoraʻa te mau taʻata, te mau taʻata hoʻi rā nō raro. E tīʻō atoʻa vau i terā atoʻa te ʻohipa poritita tāʻu e rave, nō te reira, e tiʻaturi ra vau e maitaʻi, e tupu maitaʻi, ʻohipa maitaʻi nō tātou. I teie taime, ʻaita i pāpū atu ra e fea mahana tā te faʻaterehau nui e rave nō te faʻaoti ʻo vai te mau faʻaterehau ʻāpī e ō i roto i tāna faʻatereraʻa, te mea pāpū rā, e rave ʻoia i te mau faʻaotiraʻa rū nō te pae o te ʻohipa, te moni hoʻo o te oraraʻa, te tāpura faufaʻa, e te pārururaʻa o te huiraʻatira, e te āru tei māreva. ʻOia, i faʻaroʻo ihora tātou ʻia faʻahitihia te iʻoa o Michel Barnier, e matafaʻariʻi tō te pae ʻatau, inaha hoʻi ē, tei te pae ʻatau ʻoia iho, i roto i te arataʻiraʻa poritita. ʻĀreʻa i tō te pae ʻaui, e ʻere ia i ririti nei, e te parauraʻa ē, ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia te reo o te nūnaʻa farāni i te ʻāvaʻe Tura i maʻiri aʻe nei. ʻAia mai te parau e hōroʻahia mai e Roa Nupaturu, tē faʻahiti atoʻahia ra te parau nō te fenua Taratoni. Haere mai rā, matahiti 1993 ra, te monoraʻa o Michel Barnier iā Ségolène Royal, faʻatere hau te Aru Teimareva, tōna ʻo mātāmuaraʻa i roto i te faʻatereraʻa hau nui. I reira atoʻa tōna haʻamataraʻa i te ʻohipa i te mau ara moana. ʻUa amo rave rahi tiʻaraʻa faʻatere hau, e ʻua tere pinepine i roto i te mau fenua o te ara moana, e ʻua ʻite i te mau fifi tā te huiraʻatira e ora ra. I te matahiti 2022 ra, ʻoia te tiʻa nō te pupu Les Républicains nō te tītau i te parahiraʻa peretiteni nō te hau nui, e ʻua pāpaʻi i te hōʻē puta, topahia te iʻoa, Les Outre-mer, ce cœur battant de la France. Tē tātara ra ʻoia i te mau rāveʻa tāna e ʻite ra nō te tātaʻi i te mau fifi o te ara moana. Tītauhia te mau faʻatere hau e mataara i te mau taime atoʻa i te parau o te ara moana. Tae noa atu te feiā tiʻaraʻa teitei roa o te faʻatereraʻa hau nui. I roto atoʻa i te puta, neneʻihia hau te uiuiraʻa manaʻo i niʻa i te tiʻamāraʻa o te fenua Taratoni, ʻua turu ʻoia i te feiā atoʻa e māʻiti ʻāvae farāni noa te fenua Taratoni. Tē haʻapāpū nei au, e ʻaita e haʻavarevareraʻa, e turu vau ʻia vai farāni noa te fenua Taratoni. Te ʻureʻureraʻa hau e tāmau noa ra mai te ʻāvaʻe mē mai ā i te fenua Taratoni, 11 taʻata i faʻaruʻe, ʻua hau te 2 miriā moni euro nō te ʻino i faʻatupuhia. Teie te tahi fifi mātāmua roa e tītauhia ʻo Michel Barnier e rave i te mau faʻaotiraʻa i niʻa i tōna tiʻaraʻa faʻatere hau mātāmua. E ʻite atoʻahia ai tōna ʻaravihi nō te rave i te mau faʻaotiraʻa i mua i te tahi mau ʻohipa teimaha mau. I te fenua Taratoni ā, ʻua faʻaara te mau tiʻa o te hau nui i te tahi tauturu moni tei faʻataehia atu i roto i te ʻāfata tō Kanekī, hau i te 50 miriā, hurihia mai teie parau e Hervé Martin. ʻĀvaʻe tetepa te moni tauturu a te hau nui e topa ai, 15 miriā e te ʻāfa, mea vāhi. E 5 miriā nā te ʻāfata maʻi, te turu taʻa e te fare maʻi, e 600 mirioni tōta nā te fare ʻanapa uira Enercal rāveʻa ʻeiaha ʻia topa tari, 200 mirioni tōta e hōroʻahia nō tei ʻere ʻa ʻumaʻā tōroʻa. Te feiā rave ʻohipa, tei vāvāhihia tā rātou taiete, e fānaʻo rātou te tahi ā tauturu i te maororaʻa e piti ʻāvaʻe, tetepa e ʻātopa, tauturu nō te ʻaufau te ʻāfaraʻa o tā rātou moni ʻohipa, hau i te 7 miriā tōta, e i faʻaravaʻiraʻa te tuhaʻa mātāmua i hōroʻahia nō te ʻāvaʻe tiunu haere roa i te ʻāvaʻe ʻātete, 12 miriā. ʻUa faʻataʻa atoʻa te ʻāfata tauturu a te hau nui te tahi moni faʻaitoito faʻahauraʻa i te mau taiete naʻinaʻi, terā e 3 miriā i te haʻamataraʻa e tūraʻi faʻahouhia i te ʻāvaʻe ʻātete. Haʻamanaʻoraʻa, ʻua hau te 263 miriā tōta i pau nā roto i te mau faʻahuehueraʻa. I niʻa i te rahiraʻa pae taʻata rave ʻohipa, hōʻē, ʻua ʻerehia tāna tāpū faraoa. Te taʻatoʻaraʻa o teie 15 miriā e te ʻāfa, mea faʻahoʻi. Tē haʻapāpū atoʻa ra te hau nui ē, nō te fānaʻo maoro teie mau tauturu, tei te huru noa te oraraʻa tōtiare e te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, e noaʻa ānei te faʻatiʻa faʻahou te fenua Taratoni. E poritita ʻāpī ʻo terā e faʻaineinehia mai ra, ʻua tuʻuhia atu i mua i te aro o te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa mātutu tiʻarau. E poritita nō te tāmata e faʻaiti i te mau haʻaviʻiviʻiraʻa i te mataʻi ora i roto i te ao ra. ʻO te fā hōʻē roa ia. ʻUa haʻamata ʻē ana vetahi fatu taiete i te rave i te mau faʻanahoraʻa tano, mai te faʻaʻohiparaʻa i te pereʻoʻo e tere i te uira, ʻaore rā, i te faʻaʻohiparaʻa i te uira mahana. Tei roto atoʻa te faʻanahoraʻa i taua poritita ra, ʻa hiʻo mai na te parau o te hōʻē fatu taiete hoʻo pereʻoʻo e tere i te uira. Nā Raʻihere rāua ʻo Damour Tane rāua e tātara mai i teie parau. Conduite très fluide. Teie ʻo Didier, fatu ʻohipa e haʻaara i te pae o te ito nātura. Haʻamanaʻo na, nāna teie mau ʻāfata nō te faʻaʻī i te mau pereʻoʻo e faʻaʻohipa ra i te uira. Tē parau ra ʻoia ē, te vāhi faʻahiahia, te uira tā rātou e hoʻo ra, mea nā roto mai ia i te ito mahana. Nō te mea e aha te faufaʻa mai te peu e faʻaʻī i te pereʻoʻo, e te uira faʻatupuhia e te mōrī ʻārahu. Faʻananea i te ito mahana nō te faʻaiti i te viʻiviʻi, e faʻanahoraʻa teie i rēnihia i roto i te puta ʻaveiʻa a te hau fenua nō te Aru Teimareva, e ʻo tei tuatāpapahia i teie poʻipoʻi nei e te pū mātutu tiʻarau e Matauʻi. I roto i tō tātou fenua, ʻua ʻite tātou e fātata i niʻa i te 70, 80 i niʻa i te hānere, te ito o te fenua nei, nā te mōrī ʻārahu. Tē vai nei te mau ito mā, nehenehe tātou e parau, tē vai nei te mau ito e nehenehe tā tātou e tūtava i niʻa iho ʻia tupu, ʻoia hoʻi te parau nō te, rave tātou i Tuamotu, te ito o te mahana, e rave anaʻe tātou i te motu nō Tahiti, tē vai nei teie ito, nō roto mai te miti, te parau nō te ETM. ʻUa māʻiti te taʻatoʻaraʻa i teie nei puta ʻaveiʻa, i teie nei e faʻataehia atu i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te tuatāpaparaʻa i te mau mahana i muri nei. ʻA ui roa tātou i te parau i teie nei, nō te matahiti 2007 ra te faʻatupu mātāmuaraʻahia te ʻōroʻa nō te pera pai o te aroha, nō te haʻamaitaʻi i te ʻohipa a te feiā ʻohi pehu, nō te tāmā i te aru tei mareva, nō te rahiraʻa kiro pehu e ʻohihia, tuʻuhia atu ai i roto i te fāriʻi matie, piti toata e tuʻuhia i roto i te ʻāfata moni a te mau tāʻatiraʻa. Faʻanahoraʻa teie nō te tauturu i te tama tei roto i te veve rahi, e nō te aro atoʻa ʻia maitaʻi te aru tei mareva. Faʻaroʻo mai na ia Julian Fa, te faʻatere i terā fenua mā, uiuihia e Miri Tumatariri. Mai te hoa e tātou i teie faʻanahoraʻa i teie mahana, honu ʻauro, nō te ʻōpereraʻa i te tahi mau tuhaʻa moni i roto i te mau tāʻatiraʻa, e rohi nei i roto i te mau tuhaʻa ʻoire atoʻa, nō te tītiʻaraʻa ānei i te mau pehu, nō te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te mau pehu, ʻia hue hānohia i te mau vāhi atoʻa. E matahiti i maʻiri iho nei, ʻua fifi i te mau ʻutuāfare, i te haʻamāuʻa rahi te moni, tārani riʻi, nō reira atoʻa hoʻi ia te faufaʻa e topa riʻi mai ē. ʻUa ʻite rā tāua ē, nā mua aʻe nei, hōʻē kiro pehu tītiʻahia, hōʻē toata e topa i roto i te ʻete, nō te ʻōpere. E i teie nei, piti ā toru matahiti i teie nei, hōʻē kiro, hōroʻahia e piti toata. Terā taua taime e uiui ai tātou e aha mau nā te haʻananearaʻa i te tumu parau, e fāriʻi ai tātou i te taime i tō tātou tuahine, ia Belote vahine, ānei nā, nā hea tāua i te tātara huʻahuʻa roa i te parau, e aha mau nā tōna faʻanahoraʻa. ʻIa ora na Toma, tā tāua e tāpeʻa mai i teie nei parau i faʻahitihia ihora e Julien Fau, ʻoia hoʻi, hōʻē kiro pehu e piti toata. Te auraʻa rā, hōʻē kiro pehu ʻo tā ʻoutou i faʻataʻa i roto i te mau ʻoire nō Tahiti nei, e hōroʻa ʻoia e piti toata nā te mau tāʻatiraʻa. E aha te faʻanahoraʻa, nō te mea i te matahiti i maʻiri aʻe nei, hau i te 6000 tane pehu ʻo tei haʻaputuhia e nā ʻoire 12 atoʻa ra nō Tahiti e nō Moʻorea, e hia ia moni i noaʻa mai, hau i te 12 mirioni farāne ʻo tei tuahia nā te mau tāʻatiraʻa, rūʻai tāua e haʻapāpū ai i te reira parau. Nō hea mai teie nei mau pehu, piti i niʻa i te toru, nō roto mai ia i nā ʻoire 12 atoʻa ra ʻo tei tāʻatihia i roto i teie nei taiete fenua mā, ʻaita ʻo Faʻaʻā i roto i teie nei mau ʻoire. E hōʻē i niʻa i te toru, nō roto mai ia i te mau taiete ʻo tei haʻaputu atoʻa i teie nei mau pehu i roto hoʻi i teie nei mau vairaʻa ʻū matie, teie paʻi mau pehu tā tātou e faʻataʻa nei. I teie nei matahiti, 54 mau tāʻatiraʻa ʻo tei fānaʻo i teie nei tauturu moni 12 mirioni farāne, Toma. ʻO vai mā te fānaʻo i teie faʻanahoraʻa rahi? Te faʻanahoraʻa, nā te mau ʻoire iho e māʻiti i te mau tāʻatiraʻa, teie nei nā tāʻatiraʻa e 54 atoʻa ra, teie nei nau ʻoire 12 atoʻa ra, nō reira, 48 rahiraʻa tāʻatiraʻa e fānaʻo i teie nei tauturu moni, ʻeiaha teie 12 mirioni nā te mau ʻoire, nō te mea ʻua tuahia e 8 mirioni tei haere nā te mau tāʻatiraʻa nō te mau ʻoire. Rave mai tātou i te tahi hiʻoraʻa, te ʻoire nō Mahina, e ono tāʻatiraʻa ʻo tei fānaʻo i teie nei moni tauturu, e 600 tauatini farāne, ʻua faʻaoti te tāvana nō Mahina e hōroʻa i teie nei tauturu moni, e 600 tauatini farāne, nā te mau tāʻatiraʻa metua tamariʻi, nō te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa nō Mahina, e rāveʻa te reira nō te tautururaʻa i te mau tamariʻi, nō te fānaʻoraʻa i te mau faʻanahoraʻa. ʻĀrue, maha tāʻatiraʻa e fānaʻo, teie mau tāʻatiraʻa e haʻa nei nō te tūʻaro. Nō reira, tītauhia te mau tāʻatiraʻa e haʻa nei nō te parau nō te tōtiare, te tūʻaro, e te mau tāʻatiraʻa e ʻatuʻatu nei i te nātura. E ono tāʻatiraʻa, nō roto mai ia terā tauturu moni a te mau taiete, terā mau pehu tā rātou e haʻaputuputu, tei niʻa i te faito 4 mirioni farāne. Haʻamanaʻo rā tātou, tē vai nei teie nei faʻanahoraʻa SAGA ʻo tei fānaʻo i teie nei moni tauturu, te Village SOS nō Papara. Nā reira teie nei mau tāʻatiraʻa e aro nei, nō te maʻi māriri ānei, e ʻaore rā nō te tahi atu ā mau maʻi. Nō reira, mea faufaʻa nō te tautururaʻa hoʻi i teie nei mau tāʻatiraʻa, nō reira e tātou e poroʻi ia tātou, rahi noa atu ā tā ʻoutou mau pehu e haʻaputu, nō te mea tē ʻitehia ra te maraʻa faʻahou ra te taʻata i te haʻamata faʻahou ra te taʻata i faʻataʻa i tā rātou mau pehu. Rahi noa atu ā te pehu o tā ʻoutou e haʻaputu, rahi atoʻa ia te moni e fānaʻohia i teie nei mau tāʻatiraʻa o te mau ʻoire nō Tahiti e Moʻorea. Pāpū ia ʻoe, māramarama maitaʻi tō tāua nūnaʻa i terā mau tātararaʻa taoʻa. Faʻaruʻe tātou i te pehu i teie nei, haere mai tātou i niʻa i te tahi faʻanahoraʻa huru au, ʻoia ʻo te māʻa a te tamariʻi i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa Tamahou e Tuatahi nō Teva i Uta, tē fānaʻo ra te tamariʻi haʻapiʻi i te māʻa tupu nō te fenua, te tahi teie huru haʻapiʻiraʻa ia rātou ē, e maitaʻi hau ʻē tō te māʻa nō roto mai i te faʻaʻapu. ʻUa tunuhia te māʻa, e ʻua tuʻuhia atu i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, teie mai te mau haʻapāpūraʻa nā Roan Pauturu i niʻa i te mau hōhoʻa a Upereto Liao. Te iʻa ota, te ipo, te poʻe, e mau māʻa teie, mātau-noa-hia i te faʻaineine i te fare utuuturaʻa māʻa nō Tevaiuta, 1000 mereti te mahana hōʻē, nō nā fare haʻapiʻiraʻa tāmau, e tuatahi e maha, e tae noa atu nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa o te CJA. Tō te māʻa tupu, māʻa hotu, tē tuʻu nei mātou e 40 kiro, tāpiri paʻi i niʻa, 40 kiro paʻi tā mātou tuʻu nei tā tātou māʻa hotu. ʻA mea taʻa ʻē hoʻi ia te parau o te mea tā tātou fruits, mea taʻa ʻē ia tēnā. Roaʻahia mātou e 80, 80 kiro fruits paʻi tā mātou e tuʻu nei nā kita mātou. Vāhi faʻahiahia atoʻa i teie mahana, ʻoiʻoi roa nō te mau rave ʻohipa a te ʻoire i te tunu i te māʻa, 2 hora noa, mai te hora 7 i te poʻipoʻi, tae roa i te hora 9. Teie nei, mea ʻōhie roa nō mātou teie nei, nō te mea e tae noa mai tā mātou mau māʻa hotu, ʻoti pauroa i te tipitipihia, tāpūpūhia. Tunu noa paʻi ia mātou. Nā mua e ʻere paʻi mai terā, nā mātou pauroa e rave, faʻaea te mahana toru avatea, hoʻi mai pauroa te parau, mau parau mea vahine paʻi hoʻi i roto i te cantine, hoʻi mai mātou ʻō nei nō te rave. ʻA maha matahiti teie nei te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Tevaiuta i te haʻamauraʻa i te faʻanahoraʻa nō te māʻa. ʻĀveʻa faufaʻa roa nō te haʻapiʻi i te mau tamariʻi i te mau maitaʻi nō roto mai i te mau māʻa tupu nō te fenua nei. ʻAita tā mātou haʻamāuʻaraʻa i maraʻa roa, nō te mea ʻua hiʻo atoʻa mātou te haʻamāuʻaraʻa e te māuʻaraʻa o te māʻa, faʻatano te māʻa i niʻa i te mereti, e te toru, taʻa ʻē noa atu te moni o tā tātou māʻa, tā mātou hinaʻaro, ʻia hoʻi teie faufaʻa, te tahi faufaʻa rahi i roto i te mau taʻata faʻaʻapu, i roto i te mau taʻata haʻamaitaʻi i te māʻa nō tō tātou nei ʻoire. E ʻere i te mau ʻoire atoʻa o tē ʻāpeʻe nei i te huru faʻanahoraʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa i te māʻa o tā tātou mau tamariʻi, e ʻāvaʻe faufaʻa roa nō te pāruru i tō rātou ea nō a muri aʻe. ʻUa nōmina-atoʻa-hia te mono raʻatira Emanuera Teriipaia, 41 matahiti, ei tōmānā nō te ʻāua mūtoʻi farāni i Hiva ʻOa, hou ʻa tae ai ʻoia i reira, ʻua tomo mātāmua ʻoia i roto i te tōroʻa mūtoʻi farāni i te matahiti 2300, nā mua roa, tono-atoʻa-hia atu ai i Tahaʻa. Reva roa atu i Farāni, ʻua ani e hoʻi mai i te fenua, tono-mātāmua-hia atu ai i Hiva ʻOa i te matahiti 2022 ei mono nō te tōmānā, piti matahiti i muri iho, ʻo ʻoia te raʻatira o Hiva ʻOa i teie mahana. ʻUa haʻapaʻohia te ʻōroʻa pūpūraʻa mana, faʻaroʻo mai i tōna mau manaʻo i teie taime. Ça fait un peu plus de 20 ans que je suis gendarme. ʻUa hau i te 20 matahiti vau i te amoraʻa mai i te tōroʻa mūtoʻi farāni. ʻUa haʻamata mai au i ʻō nei, e 15 matahiti i Farāni. Hou vau ʻa tonohia mai ai i te fenua nei. ʻUa tonohia mai vau i ʻō nei ei mono raʻatira i te matahiti 2022, e i teie matahiti, tōmānā faʻatere i te ʻāua mūtoʻi farāni nō Hiva ʻOa. ʻUa tae tātou i te vāhi hopeʻa o teie mea nā tātou, parau rahi, ʻo tā tātou i tāpeʻa mai, ʻo teie hoa ia nōminaraʻahia ʻo Michel Barnier ei faʻatere hau nō te hau farāni. I muri aʻe e rave rahi iʻoa i faʻahitihia. Michel Barnier, faʻatere hau tahito i te tau o Chirac, ʻua ani te peretiteni Macron e ʻia haʻaputu ʻoia i te nūnaʻa farāni i roto i te arataʻiraʻa hōʻē. Tē ʻōpua ra rā ʻo te pae ʻaui e haʻamāʻiti hōʻē parau faʻatāhuriraʻa ia Macron tāne. ʻUa faʻaroʻo-atoʻa-hia tō tātou mau tiʻa poritita i te hōroʻaraʻa mai i tō rātou manaʻo turu, ʻia faʻaroʻohia atu. Tā tātou manahini Tofe ananahi e poʻipoʻi, ʻo Charles Maʻitera i Radio Pōrīnetia Tahi. Haere mai ʻoia e faʻahiti i te parau o te hoeraʻa ʻaito e tupu ā mahana māʻa i muri nei. ʻUa haere mai na te mau hōhoʻa pēnihia e tau nā tere e ʻōpani roa ʻino i tā tātou veʻa. Tā tātou veʻa haʻapaʻohia mai ananahi e poe, Billy Vahine, māuruuru hoʻi e mā pārahi ana ihora i rāna. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.